jel imaš možda kakve pare da mi daš, da napravim intervju, jel bez para nema ničega. Ma daj, nemojte, molim vas bez para, Pa nemam ja za to, slušajte vi mene, ovako će vi ćete to radit, ali nemojte, samo recite ono što ste radili, nemojte pričat nikakve laži, jel bez toga praktički mi možemo izmisliti priču. Ma dobro, ajde, može, daj, pa snimit ćemo nešto, ajde, može. Jel može, a? Može, ajde. Ja, malo mi je neugodno mi je kad sam pred kamerama sam prvi put, pa ne znam šta da kažem. Ma slušajte ovako, čem ću ja sad pričat? Ma slušajte vi mene, nije istina da sam ja repala, to uopće nije istina, to je laž. Malo piva je bila dobra zadnja, ali mora da je to bila moja sestra, ili ja sigurno to nisam bila. Pa mislim, ja sam ozbiljna žena, pa nemojte, molim vas, pa tužit ću vas zbog ovog, ićete. A je li istina to da ste snimali Jackasse, to smo mi nešto načuli, pa je li to istina? Apsolutno ne, to su čiste laži, pa kud vama ljudima takva sranja, mislim, ja da snimam Jackasse, stvarno, to je komično. Ne. Ja ovdje. Joj, ljudi moji, pa nemojte, nisam znala da će to doći na televiziju, pa nemojte to puštat, molim vas, nemojte, nisam znala. A zašto ste bili odustali od vašeg starog posla, zašto više ne radite na testiranju oružja, zašto? A čujte, ja sam bila tamo jedna od najboljih zaposlenica mjeseca, ali plaća, bila loša, to nije to bilo ličilo meni. Ma nisam imala ni para za pilates bila, pa sam morala sama vježbati, to su bili ružni dani, pa šta ću sad? Eto, vidite i sami kako su mi se ružne stvari dešavale. A recite nam šta se desilo s tom vašom pjevačkom karijerom, pa vidim nekad davno ste bili na prvom mjestu, pa zašto ste odustali, pa išlo vam je vrlo dobro, zašto? Hoće možda biti koji povratak i na scenu? Apsolutno ne. To više, neugodno mi je o tome pričati, znate, ja sam ipak žena već u godinama, nekada sam to davno radila kad sam bila mlađa, ali mislim da ću sad. Evo, hvala. Ja se zahvaljujem se, nemam šta više reći, zaista ste bili sjajni. Hvala vam još jednom na ovom intervju, nadam se da ćemo se opet čuti. Ne može to tako, hoću pare sada, gdje su mi pare, pobit ću vas sve. Ako mi ne date pare, desit će se ovo tu sljedeće.